Nah, aku sih ngaco udah bener gue sih. Buset, Nah, iya, muka lo acak-acakan. Lagi nggak? Jande mude, romane udah tua. Laga lagunya kayak perawan aja. Gandeng sana, sebentar gandeng sini. Tapi sayangnya kagak ada yang jadi. Muka gila lo. Ada mau. Emang gua bak sampah? Dikenjot kenjot jande, Jande gak laku, ketiban angelane. Yang mana jande, yang mana ikan pede. Gua perhatiin, duwe-duwe same. Kalau same ikan pede. Satu makanya gua kate juga abe. Jadi perempuan jangan suka menghina. Kalau lelaki biar kate gak ada mukanya yang mana? Lu, iya. Ngomongnya tebel. Siapa yang ngomongnya Iya tebel? gua. Nah. Jande mude, enggak. Yang mana jago ketiban angelane. Yang mana jande, yang mana ikan pede. Gua perhatiin, duwe-duwe same. Lah coba itu. Nangkelane matenge kene paku dimakan gade giginya pada ngilu. Ada jande lame gak laku-laku. Hei, siapa saya? Dia ngaca melulu, ngaca melulu. Dasar ini lu ngaca mulu. Lanjut kok emo kemana? Oh, belum selesai. Coba. Dia mah cuma cari angin doang di situ, Bang. Kagak ada. Cakep. Ada yang murni sensor. Lalu rumahnya lu ganteng banget tuh kalau tujuan lu. Ya buset. Lu nggak ngeliat kan mau ngopi? Ya. Lah dia sih ngelirik sebelah mata, Bang. Nah, yang ada. Lah iya. Iya. Nanya dikit. Hah? Jurus apa? Hah? Jurus apa? Ini jurus cingkrik, Pak. Ya, asiknya Cingkrik tahu Cina. Oh, tadi udah sebutin, Bang. Kumpul. Baru muncul. Oh iya. Malar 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 Gitu. Rumahnya udah rapi, udah mandi. Ya, ya. Mari begini Tinggal kita. makan. Lah gua tadi dari kemarin nih, kemarin lagi gua kagak tidur. Itu tidur tidur. Eh. Mana? Dia udah mandi, mandi, ya, nggak mandi sama. Sama sama gua. Ini namanya.